Pulang-pula oh. Sarap. Ada. Wah. Pensavo era tadi pensavo che eri tu, era il cane che mi toccava. Pensavo che perché te non so chi era che mi toccava. Dai, fuori. Solo color rosa, baby. Yung red lang, yung red. Quella no? Quella è rosa. No, yung red lang ha. Dami oh. Di questo è red, giusto? No, questo è rosa, baby. Hindi ganito, dapat yung pure red, rosso, pure rosso. Come questo, guarda, questo rosso. Ok. Pure rosso, ok? Ok. Dai, dai. Mura yung rosso lang. Nako, ay kinakain mo na pa. Pag rosso pala kinakain mo. Hindi na nga makapag... Bono? Sarap. Ang lalaki. Dami ah. Dami ah. Okay. Mga ka pa. Oh. Strawberry milk. Magkano kaya ang per kilo nito sa mga supermarket? Ano? Cherry, chilieje. Kakunti naman nakuha natin ang mura. Kakunti oh. Ang pagkari. Ano tayo nagsimula manguha? Alas 3. 2:30? Ang dami pa. Bukas na lang ulit ano? Ayun, may dami. Ay! Ay ko.